Dagi, wigad, dagi tura, d annect-agi. Tura, ma yili yiwen, atan tewwiḍ-d awal ɣef Remḍan. C'est ça l'hypocrisie. Ad yuẓam yiwen pendant alma d 8. Yak akka, si ṣṣbeḥ alma d 8. Ɣef 8 ɣir 10, ad yettazzal s ṭunubil i wakken ad ilḥeq. I wakken ad ilḥeq. C'est-à-dire, ilaq ad yečč ɣef 8. C'est-à-dire, c'est une manière de dire à notre créateur, akkagi, ara 8 heures, ilaq ad yili di, ma nniɣ-ak lukan dqiqa. D annect-agi, donc, lɣaci, iffeɣ-iten leɛqel, itteffeɣ-iten leɛqel, ttḥirin, tqelliqen, d annect-agi gar win i ɣ-yessawḍen ar liḥala-agi, mais ad yehdu Rebbi lxelq-is. Faḍila. Allô? Yetteffeɣ ara leɛqel, bɣan tasekkurt timellalin. Voilà. Bɣan tasekkurt timellalin, ad ruḥen kan s leɛqel, ḥaǧ, s leɛqel, s leɛqel. Ah, ilaq. L'essentiel, mačči ur nleɛɛeb ara, ur nleɛɛeb ara imefwal ineggura. U yernu tura, lukan d aɣ-iffeɣ leɛqel, lukan leɛmer nerbiḥ neɣ ur nesɛi ara. Aql-aɣ, Allah ibarek, izad lxir di les titres, izad lxir di les coupes, izad, nesɛa kullec, nerwa. Nekni ilaq nniɣ-t-id acḥal d iberdan, lukan d lebɣi, ur d-netteffeɣ ara yakk si la Coupe d'Afrique-agi. Championnat-agi ad t-nerr d les matchs de préparation. Lukan d lebɣi. Lukan d lebɣi, lukan i yehda Rebbi lxelq-is. Nekni mi d-neffeɣ si la Coupe d'Afrique, ad nuɣal qabel. Mi d-neffeɣ qabel, ad nuɣal, ilaq ad nerbeḥ ala les Coupes d'Afrique. Ula meɛna i wannect-agi. Ilaq ad neddukel. Nekni s Leqbayel, d annect-agi i ɣ-inɣan. Fehmeḍ? Ini-as Lewnis Ayt Mengellat, ad t-idekkeṛ Rebbi s lxir. Lukan neddukel, mi ɣ-d-walan ad rewlen. Imi nekni nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, ma yili yiwen yiwen, ttafen-aneɣ abrid. D annect-agi kan. Yiwen ma yili weḥd-s, meskin ur yezmir ara. Ma neddukel, ulac wi ɣ-izemren. L'union fait la force. Ur zmiren ad ɣ-rẓen. Exactement. Akka. Ad nkemmel deg isteqsiyen-agi, a Dda Lmulud, ɣef la direction. Nekk wagi d asteqsi-inu, d asteqsi-inu d timmad-iw, imi d tameṭṭut. Naɛam. Ad d-iniɣ, ayen i d-ixdem Crif Mellal, ayen i d-yewwi d ajdid. Yewwi-d amaynut. Yewwi-d amaynut, imi nulfat-d, mačči nulfat-d, si zik llant les supportrices d tiqbayliyin, yewwi-tent-id ar terrain akken ad ferrǧent les matchs, tiwaculin et tout. Tagi d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ. Bɣiɣ ad d-tiniḍ tuget ɣef wannect-agi-nni, imi d la JSK, waqil c'est le seul di tmurt n Lezzayer i ixedmen ccɣel-agi. C'est la direction n Crif Mellal. Mi atan nniɣ-am-t-id, ur bɣin ara, ama d wigad n daxel, ama d wigad n berra. Lukan ad teẓreḍ acu nesla, lukan ad teẓreḍ acu d-nnan fell-aneɣ ɣef temsalt-agi, d ayen ur iqebbel ara leɛqel. D annect-agi i ɣ-yerwin, nniɣ-am, lukan meqqar di berra, nuɣ tannumi. Win ara m-d-iheddren, iɛedda-d syenna, uɣeɣ tannumi, di berra nuɣ tannumi. Waya si daxel. Di daxel, ɛyiɣ, ṭṭfeɣ amikru di lstad, ad ken-ihdu Rebbi, llant tlawin. Tilawin-agi d yemma-twen, d yessetma-twen, d tilawin-nwen, d jiddatin-nwen. Annect-nni irkelli xeddmen-t exprès, ssexṣaren awal i wakken tiwaculin-nni ur d-ttuɣalent ara. D wagi ara d-qqareɣ d ahuddu. D wagi mi ara d-qqareɣ d ahuddu, ttṣubbun-d i uhuddu. Atan uhuddu amek. Ttruḥun-d i wakken ad hudden, ssexṣaren. Tikkelt-nni ɛeddan contre le CRB, asmi yekker uherwel-nni, ruḥen syenna, ruḥen ad rẓen agryaj-nni i wakken ad wten tilawin, ad wten tiwaculin. I wakken ur d-ttuɣalent ara. Ad s-ttweḥcen, ad s-skecmen lxuf, i wakken ur d-ttuɣalent ara. Hatan, axaṭer taqbaylit a madame, taqbaylit. Llan wigad iheddren taqbaylit, xeddem fell-asen. Ma d win issnen taqbaylit, d netta i ixeddmen fell-as. Yella wayagi. Am d-fkeɣ yiwen n lemtel, am d-fkeɣ yiwen n lemtel n teqbaylit. Wagi awal-agi ara m-d-qqareɣ, yella win iheddren taqbaylit, d taqbaylit i ixeddmen fell-as, ma d win issnen taqbaylit, d netta i ixeddmen fell-as. Ad m-d-fkeɣ yiwen n lemtel. Yemma-s n Lusif Ḥamani, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi. Aql-akem tefkiḍ, ad s-yeɛfu Rebbi, tefkiḍ-iyi tagnit. Bac ad am-d-iniɣ, bac ad txedmeḍ lxilaf gar win iheddren taqbaylit d win issnen taqbaylit. Asmi temmut yemma-s n Lusif Ḥamani, ad tt-yerḥem Rebbi. Yemma-s n Lusif Ḥamani ttawin-tt ar dagi di 5 juillet. Ttawin-tt ar la tribune officielle, ad teḥḍer i les matchs, zdat akk ṣḥab lɛiṣaba-nni. Wwin-tt ar Lkamerun, la finale de la Coupe d'Afrique. Les Ivoiriens, ad qqareɣ les Camerounais, asmi tt-walan s ṛṛuba n Leqbayel, yernu tweccem deg unyir, tweccem dagi, deg winna, d tigejdit, nnan-as c'est une sorcière i d-wwin bac ad aɣ-rebḥen. Wa madame, wa madame, wa madame, wa madame. Semḥes i wayen ay d-iteddun. Semḥes i wayen ay d-iteddun, ayen i m-d-nniɣ yesɛa lmeɛna tameqqrant. Asmi temmut, lukan d lebɣi, ad tenṭel s le drapeau n la JSK. Asmi temmut ḥala Lmulud Ibud, u yernu lliɣ ara di la JSK, akked Lunis Ayt Mengellat akked Murad Tewwat i iḥeḍren di lǧanaza. Yiwen i Rebbi ur d-iruḥ ara. Ha-t-an wigad ixeddmen i teqbaylit akked wigad ixeddmen s teqbaylit. Yella wayagi. Yekfa lmenṭeq, yekfa lmenṭeq a madame, yekfa lmenṭeq. Ǧamila, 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 ad tt-yerḥem Rebbi. Nekkini ma heddreɣ sɛiɣ inigan, ruḥ ad testeqsit wigad iḥeḍren. Ǧamila, c'est l'une des premières chanteuses et chanteurs, l'une des premières. Nettat akked Muḥ Saɛid Ubelɛid, ad t-yerḥem Rebbi, i iɣennan ɣef la JSK. Walaɣ iferruǧen di lestad i leɛben, ncallah ad rebḥen wigad-agi JSK. Tagi d Ǧamila. Asmi temmut ḥala nekk i yellan din. Seqsit wigad iḥeḍren dinna. Taqbaylit, nekkini nniɣ-t-id u mazal ad t-id-ɛawdeɣ. Lukan d lebɣi ad neddukel. Ma yemmut unaẓur ad nili akk din. Ma yemmut ubokseur ad nili akk din. Ma yemmut usupporter iqerben ar terbaɛt la JSK, axaṭer ur nezmir ara ad nruḥ ar tout le monde, ad nili din. Ma yella umyurar aqdim ad nili din. Umeɛna imeslayen-agi, ma asen-slen wiyaḍ, qqaren-as ay ixeddem, ay yettru di les plateaux, i wakken ad izzuzen lɣaci. Nekk ur zzuzuneɣ ara lɣaci. Nekkini ssneɣ taqbaylit. Nekkini seg udrar i d-grarbeɣ. Ama nekkini d agujil, d lḥif i yi-d-irebban. Alors i wigad-agi yesṭuqquten awal aṭas, akken yeqqar Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi: Taisez-vous, taisez-vous, taisez-vous. D ayen i txedmeḍ i d-ihedṛen fell-ak, a Dda Lmulud, imi k-ḥemmlen akk tmurt n Leqbayel. Ur xdimeɣ, a madame, ur xdimeɣ acemma. Ur xdimeɣ acemma, xedmeɣ lwaǧeb-iw. Baba yexdem lwaǧeb i tmurt-agi, nekkini xedmeɣ-t i la JSK. Xedmeɣ lwaǧeb-iw, ur xdimeɣ acemma. Xedmeɣ lwaǧeb-iw, ɛetbeɣ, ɛetbeɣ si 66.